Tapi e atio ai tolta i o tua. Mai aru lau mari manot. Tapo ki e puto tapoi. Fai no whakamā o ni ko e wipe ngā i maanga keresi. Whakaino ngā i ai kau te kia. Ko nā waiku no wafi. Ko e whāhuia kātoa mo e ki e hauni. Tāpia ui tō. Whānau. Whakabuna. Tāpia umutua. Kamana i whāmi kupu te kaua. Vi koe pekia o tau i ai. Umo ke kai whakatapu koe hui Sione Puloka Fehoko. E anga whakatata ai ki tau tōru. I e whiawhi whakapoloa koe. Ko manatu meri ai ui ko whai. Tūmua ke o whangatu, tā whakatapu kotoa ko whakawhaka. I a pini. Te moe kere kere. O kakai, tū whanua o te whanuani ko tau, whakapae ai me he whakatonga. Kai kū whakapehe tā whakatapu kotoa mo tau ke whai. Kai tuko ke whai kore mua ke whakaata. Ai o whai whakau. Ui mutua koe tu whawa ke whai ha whami. Whai whakau te rita tui kukurau mone. Whai whakau ia o whai ngarotu atu ko pētani. O siasu e siriana tawadai nā tonga. Whai ngarotu ia o e pekia Sione Puloka. Se kuiene o e whai whakau. Mi whakatonga o whai whakau ia homa ke kau o siasu e siriana tawadai nā tonga. O tore pe ke umotoa ki whakatamu ai. Mo meni koe ni wha tau whami. Whawhiroa ki tau tōru i e whiat koe ni. Ko e hui, ko e whora ai le tō. Reo waha. Maro. Whangai e ai tara whatapu kotoa pē ao whakiatra e tuoni ai whakahoko e whailotu ai siasi o ku hounga ki he siasi e taimi e kau whakataha ai siasi pe mo Sione Fehoko Sione Puloka Fehoko se inga mai whaamini mau whai I'd like to acknowledge the presence of the Holy Spirit among us. I'd like to acknowledge the presence of Tolwafe. I'd like to acknowledge the presence of Sione and the family. I'd like to acknowledge the presence of the Whaiwhakau and all who are here and also watching me in the social media. We are all here to pray or
to meditate and also to give a peace to Sione and the family and friends and also the church and also everyone who had a minute or a second with Sione Fehoko, Sione Puloka Fehoko. We are here in the presence of the Lord. Au hiwa megi himi koin, fa ngiau oi himi, fa no no. Oku fai fu nang pea pule o tua. Pe fu misiteri ia talo me mua i mua. Oku ne kofu aki ha ao ko uri fau. Ia ne heka hea fa mo hala e peau. Oku fai
sa me pe ono whakarea. Ko hoku tauhia si hova e kai te umasiva. O kune whakatokoto au he ngahi toa whalau muka muka. O kune taki au ki he ngahi vai whakanonga. Ko hoku lau maani e kune whakafoki. O kune taki au he ngahi halau e maani honi. Ko hono uhinga e, ko hono hua whape. Io neongo e te alupe e te rea ku malo ki ai a mate. E kai te umana wahe ki hakohi. He ko koe o kuma wheo hi. Ko si o toko toko o a kau o kuna whakawhie maari e iau. Ko ke teu mai hoku ao ha te pire. Ka ko hoku ngahi whiri o ku sio me he. Ko ke pani lolo hoku ulu. O ku whanu maho hua e kuiku. Ka e tau piri mai lelei mo alo wha. I o ku ngahi aho kotoa. Pero ku nofo e whare o si o wā, e whai pē o lawi kuonga. Psalm 23, it's a psalm of David. The Lord is my shepherd, I lack nothing. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet waters. He refreshes my soul. He guides me along the right paths for his name's sake. Even though I walk through the darkness valley, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anointed my head with oil, my cup overflows. Surely goodness and mercy will follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Taha wha o e punake mo e same te mo e himi. Taha wha. Eiki, koe o wha au. Koe moana lo. Pea ngaro i whoki ai. E ko ngā ianga hia. Pea ko hofi hofi. E ko kovi katoa pe. Eki koe o wha.
tai mga kurea. Kaya ke maulawa ke pakantotoloa ai lah ka mo maulong. Oi kilo tai ai finangaro e afio. Kaya mea ko mau wausia i he aho koe. Ka koe tangata o ku whakangata. Tala e puna ke e mo oia e tangata hange koe fisi a kaupe, koe longo kaupe. Pong i ulan mat. Ka tua e la a baka e fiaf o kumai. O mau tala noa ia. I kai ke lawa ke whakahoa tatau ka mai afio. Ai afiona, o ke tatau ai pe e anaf, i ahon. E pe o ke pao na ngalo tai. Mau tulolo kakato i e hoa kai. E mau whakamalo o e whakametai atu. Nge koe wholofolo mo mau whanonga kia. Maheno, i o sewani ti, i keiki nai keike toi ai hatau. Neo ma bea kau tau i o e. Neo maheno bea o mau whangatanga. Ka koe a whiona koe tau ki whungani. O kune tokanga ka te mau tolu. Hoko e laha au kene tō. E o mau whanau i o atu. E aho e mau mate. E koe a whiona, nei kai hea o kamataanga. E o kai hea hau mataanga. Koe o tua koe, o kuke kātoi ai mea katoa pe pa mai ngahi kua ngā. Kai tuku pe mua e o tua i he whainga maari e koe. E mau atu mea e whawhitai pa mo e whakamaro. Ke kei ai a whiona. Ai pure i langi pa mo mama. O mau walolo i he kere koe ni pa mo e whare. O whakata e a whiona. Ke whakata taha mai ai. Ai siasi. Nei whawe kau. Ka maa no se tuata. Ka maa e kai ngalotu petani. Ka maa e whahu. Ono motua. Pui tau ka maa e whanau ma whangamukupuna. Ka maa ai family ai kau ngā mea o mau kau kata e hoa whakatoloa koe. Angea ko mau tala o mau whakaini pino. Mau heni e o tua. Mau kore pe ai whakawhia maari e pa moe nonga e a whiona. Ka mani te mau toe whehuia ai whai tūtuni maat oni ai a whiona. Angea koe a koe sisu he tahi kāle. O ne whae e ngāo e whakasemaniti. O ne whei tonu. Ke mau mea tokone e ne kau ako. Ke nau hake mai, ne keiki nau toe whiwia. E nā nau ilo whakapawa. Ko nau hei ki. Upe mau ilo whakapawa. Oi, ka o sewaniti. Koe tama eiki ai a whiona. Siasi pa mei he lotu whare a whamiri. Kei ke mau toi whehuia. E o maa noni ai a whiona. Ko koe ai peia nā ke tauhi. Hange koe wholofola o mau whanau kia. Nei kai tene masiwa i hakoloa ma whakainu hini. Nā ke taki tonu ia. Ke whaka inasi he mohuko kulau muka muka. E koho tawi ia. O
hoko mai ke mau mau ai mo ui. Ke mau inasi e ngai tā puaki katoa pe. Tu ke he mea ke nau tolu ia. O kai ke nau whe mau. E le re ai awhia. E ku mau ilo pe e ku mau tolu i maa mani e whanonga ku mau whai. Koe nau whie hangai pe koe punake. Koe nau whie tangi nofo. Koe ko mau api. Koe mau whie pōpula pe. Koe mau whie kai pe he mea kai e te wolo koe. Mau mau. Mā vai. Mo veu veu. Koe hao ia e te wolo. Mau mau ko tā mate ko whakau. Whakitai. Tā ke hoko mai. Ki whai a mau tau hi. Ko ia e whungani matai koroa. Mononga ne whai tama e ki. Ko ia e mea ku tuku ki he family. Tama e whanau ke nau hoko atu. Nau kei whakamalu malu pe he tau hi e a whiona. Kai te nau masiru, ia mea e taha. E koko e ia, hoku ke aoniu, whakarewe lewa he mamani mo ne mea siwa. Angea ko ia i he ngahi e whiawhi ko whainga maari e ke mau lawa mai ai, sia si pa mo e whamiri. O naki behe a whiona e mea kotoa pe. Ka matanga ne mo ui. Ya ku ke ngahi whaas ose ne mo ui. Tala mai he wholofola. Sio ke ai apostolo. Tai manu mo tō ngāba mo whie maari e pi. Koe wholotola hia nei whai. E hawhiona. Whie maari e pi. Ne ongo ko ui ai tamai koe. Ko lava e ne whakakoe koe. Nā ne puke ke tue tō tonu. Lava e ne o whatongia i e whamiri pa mo isis. E aha mea o mau whakaukau tai malawa, tai kakaki. Koe mau tui, ko koe o mau whakakata. Pea koe ai o mau whawhetai atu, mau whamarawa. Maulot pe o tua e tauhiko ia. Ke wana li aki ai. Ai whanonga, e hoko atu ai, uitou pa mo e whanau whami. Ke tauhi me ai koloa. Ai tuku i hono lau maari e. E uha waha toi koloa. Ai tonga halahe. Koloa mana koa e mamani koe. Koe no tu. Koe e mea ku mau whetauraki ai. O koe kai koe ki motu i whala koe. Ngat. Koe hāfua. Ika. Taha mai ki mau tolu. Koe au mau tui. Ko koe nā ke tau hi. Hau koe o whawhetai mo whamaro atu. Ko re mea e whie maari e mai nonga e a whiona. E ko haa ia e tai toha nono i mati. Ne whai e whanonga mai. Kua ko ke whai i he aho koeni. Tāri pe ia ma mai lotu whai. Tāri mea e aho. Ko ia e koloa ke hoko ata e mau whanonga. Mau e whanonga i tau kia e a whiona. Tā wak mai o tua e tanga ngai whatongi a katoa pe. Oro mo tua ka mā. Ai si kui tō ka mā e whanau. Whahau ka mā e tua e o whākiri. Koe sea si u tūta whāki pe. Koe pōpō. E kei mahino. Koe a whiona. Koe tū he aha ka mo e pō. Whātau matau ma whātau hem. E ngai whatongia ma toa pe. E koe e toa umau amana kilelei. Ia aho ko whai ai e tāta alo ma koe salut. Whai ke he. Koe tamai koe. Nonga e a whiona. Meri no. E whāmilia mo e siasi.
Lawai ho mau tākuaki, mau sio atu e whanonga te mau whai. I koe ni mai ka haora. E ki whamoramore a Sione, tākuaki mai e apini. Nau toro nau pūre mo whakatā. E wheitu o whakaofa koe ni ke whakakato ai e whawhiao whai ke tamai ofa mai. Mau koe ki a Sione ke o mea i pia e Kresia a Sione. O whainga maari e mea katoa pe. Renga ki taimi e whai ai e whawhiao. E whamiri pa mo se si. E toka mai o lau maari e o whainga maari e mea katoa pe. Kau turoro ka kato atu e whiawhi koe. Ngai kuwhi kau aki. Si kau wholau. Whanonga kunau si lama mai me whakatonga. Me ngai hi whanua ke, ngai states o e whanuan. Me ngai whamiri ke. Mau hao me o tua, kau whata, wharoto nai aki. Koe a koe hala e a ko papa te mau whaua. Mau roto, ke tā kuak mai, ai whanonga te mau whai. Ai aha mea ku mau whai, eiki, ai langi, koe tamai koe ni, ke merino me e whanonga. Eiki, ko malmalu a o lau maari maano ni Kresia a Sione. A mo e tāpuake a Sione whakakato na hi whenga kotoa pe. Hi whatongia kotoa pe. Langlangi a i pe o apio. E mau te kake atu. Kotoa pe a ngai loto ko hake atu i e whiawhi koe. Mau whai a lotoni. I o kua whakakalaisa ka mau mau. Oh, I'm out of my own when you
o i te whaikai kai tori, sisu be, sisu be. Oi ana e kawi o visi sobre, Sione Puloka Fehoko. Tukumbuka pia favori. Fakakata shota fakamia ya boy. Watabu ya fia toa ya toma. Otoa matamai. Otoa mayaro. Rambari baadoi. Oya niu. Oy fara bereba. Ki froga hatamat. Kamu boy fahu. Kamu boy fara boy fama buna wegide. Tamayo eti. Mune fokata da hai kita tahu lu hai tas koi. Sione Puloka Fehoko. Tapo te tahu. Farau, famabuna. Tapo te kai kan kutobe. Solo mamuragi. O coro que é o funk é fadabu. É tu que lá fora lá tu é famado tu agora.
Tumua fomaro ve tauya fayo tua. Oya mena ne tutu dia ke tauya ni e apin. Umaro na rai ve kau. Ve kau ve patonga. Se to da no masias. Marolo. Wake kumara tu. Ke fumama ka fai me hit funoma. Na eu ame ha mafa. Ura ki gorot. Uo matama. Mari. Na ebe ho tua. Na novo bem vai, ou vai o tua. Pegava a leve bo acha tua e colo. O pau que fai tema. Tony no cara. Pega no colo. Pega favor que tua não vai. Tahu nggak boleh tahu. Nah, hak kepada yang mestari. Yang tadi buat orang kaya. Yang hak apa? Tapi mana mana hak? Ia hak kamu tu hak. Kaya berapa orang? Yang mereka dia hon, kayu ay behang tala, lot, awal tu, sekarang awal, lot, awal awal awal, famedai kumbalan mama. Ihara membuat hara, hurungi ayo hara fronga. Nemo ay tawana ay bigo amay. Ya siro ay na pagpeka. Ay na faya ay fakasakit-sakit. Agad ay kefe. Dia mendelama. Ekonomi kalau faham. Ya kalau buku. Mereka ingat orang yang saya tahu. Lot bawa datuk. Lot, oh na bye-bye. Ano magkolo? Ano magkolo? Ano lot? Okay, fama na Dubai. And West Morocco. Ay filho tá cadê aqui? Cadê a fala lá se rouba bem? Que que boy não faz gol, não faz deu que tua, o tal é a tua boy. Olha o
more de ya. Hey, hey, la ta he. Hey, hey, la ta he. Korang yo no abi. Marot. Kumatatay ko ikaw, kamasya ito. Kaya mo lang ang may pekesay hamulat. Ang kita fara hanima. Kaya mo ang fatumia. Kaya real mo uwa. Masih ada mo tuan. Kamarot. Kau yang mau fight. Kau yang mau tua. Ini kau fight ni betul. Oh kau dah bayar tahu yang tu. Oh kau dah bayar tahu yang tu. Kalau mau buat, ngai foto dia kau yang dah orang kaya. Kemana dia fight hebat falau. Kemana dia ikut? Kalau mau tua. Jadi ni mana? Ada tua fakir ni. Kau buat apa namai? Jadi ni mulai itu ni. Kau mer. Tuan yang tu dia fakir atau fakir dia. Lepas dia tua fakir. Murmurat. Kaima. Wafabin. Kaima fotobem tawkam fatah. Ini fatolok ini. Tapi ay foi pemanak. Tete o seto ta. Apa aku betadi? Kau fono ngai fono. Orang apa kemudian? Evokye bau Deus é toda abaixa assim ou for não a pouco levarei a tua mãe. Balok. Vamos morar. O apong-pong tao patawia apong-pongi. Fai loto family lima. Gracias di Beruti untuk di Konboti itu mak waktu tosila dari sini
ia e Hawaii. I hoko tahaua, koe au whemaho marolo. Hoko at pe whamiri, witou. Ki he malanga, whai tau malanga he malu. I he pompong tōna. Ko haere mai pēra e tangata iti. I Rockwood, whakatoa i whahege ka wholau e tangata iti. E vai rea tua whai. Maybe upstairs. Let's grab one. Yes, I didn't see it. We left Sifa and Laja and my son and the other daughter. Yep. Super. How you been, Ringo? Oh, Mookie's just finished work. With fire. Not really. Yeah, that's when we were late. We went into bed. And now they're like, coming down, don't go on.